aeg on lüüa käpp. Siin baby lost MC, süüdi mõistetud räppar, kripti mätalt ravas aeg on jätta. Alandlik seaduse kuuletus, sest aeg on võidelda õigust eest, nagu võitleb mu värs, sõna ja luuletus. Mu saatlis on sadu värse, saatlis on vihased, emme kuulmatud värse, kuid mitte neid, millega Eesti räppeb tühja sõna sõda ja maapo üks.